Trino que Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine determino nobis dona et in patria. Amen. Ala, kaya retang babasa, atyu la kayu. Pakibat ka na. Ba? Dami naman ing pakibat. Ba, ito pakibat? O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, bie ngan sa keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Pamuklat a panalangin. Dapat pamanyalpantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mu at ing sasabian na ning Indung Santa Iglesia, king atiu kang tutu king Santisimo Sakramento. Ika i Jesus a mibait Belen, ing mibiebie 30 banua Nazaret, ing miglakbe linakad darapat mayap. Ika ing banal a tinape, ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi. Tinanggap mete king krus, sinubling miyuman ibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minukyat banua bang sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, bang saupan mu ke't dagdagan a kapaniwalan ampon sinta. E pasabi. Ining tula kung akayabe ra ka, kanita purian kung sinta mung alang sugad king ketawan. Kanita idaun ku keka, Jesus ko, ing kapaglarinan king pamanyalansang ning tau. Dapot makananu ku kayang gampanan iting banal a tapat, ngening metung kung palpikasala? Jesus ko, yabe mu sa ining panalangin ku king keka. Idaun mu sa king Ibpa mung alang angga itang bili ning pusu mu, neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu, kanita asabi kung parati keka, Jesus, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu. Birhen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning Anak mu, ketang santu nga ning kalam ampong masampat a gawa. Makiabe ku keka king pamanyampang mung parangal kaya. Maligayang angheles at santos ning banua, antabayanan yu kung samba king pusu nang Jesus, kekatang kakaluguran king Santisimo Sakramento. Espiritu Santang maslag, ding pusu ming mipupus, Jesus, ala panabang, grasyang dakal at kanuanan, ding pusu mi katmuan mu ngan, ding pusu mi katmuan mu ngan, mamatula nyo daraing keka Ginu ining pagbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pagkalub, lunus kekami pagkalub. Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritu Santo nung ibie na sa kekatang ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Panalangin a kapanyamban. Ginu, kukutang mi ninu pu ika. Dios a alang angga kamalan, kanitang ining yatu kekang lalakaran nga mu. Mawad ka mirinan lagyu mu ngeni kekeng pakibatan. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ku kekayu't patutu. Yaku ing Dios a Dios yu. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli, kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing sulu ning yatu. Ninuman kekayu tuki gulut ku, bie na mibalut ya king aslag ku. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin. Bulbul ding tupa ku, balu ku pin. Ika akikilala ra ka antimurin. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababalug, bitbit ku at nekayan, mayumung kakung pusan. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at iko ring sanga ku. Ninuman kanaku makipanagyu, bunga ra dakal at mayubu, nung ala ku, alang akarapat yu. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie. Ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang tine bangke. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape, ibat banua tinipang mine. Ing kaku takman dalise, ditman penandit e mate. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang ban kakung irake detang magimbut nu babang mayap a pamibiebie. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang manyetibe king anggang tutu. Nyo balang aldo abayan da kayu, anggaman king pangapus ning yatu. Ninu ta pu ika Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, Deti pu yayabe ko ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ko ngan. Dapat kapalsintan. Dios ku at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran, ngeni man agyang bina nang tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasaman, itang panaun ketang tiknangan da kang liguran. Makananu kung miras anggang anti keti, lubas ku ing sinta mu, e ku balu, at ika pu Dios ku, makananu mu kung pibata. Salamat pu uling sidsad mu ku. Ngeni buri ra kang luguran anggang-angga. Buri ku pa ing mate ku nung tuknangan da kang liguran. Ing grasyang aduan ku keka metung ya mu. Aluguran da ka sana angga man king kapilan. Ikang lugud a alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing pun ning anggang mayap. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man e me pematakut kanaku ing infierno. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Sakali man subukan mu ku king danup at kasakitan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kapalaran at keyalan kalma. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kalusugan at kapanamdaman. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Kambe ning lugud da keka ring angheles banua. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Kambe ning lugud mu king kekang sarili, manggaman king alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Manalangin tamu. Dios ku, miglalang at mengabus kanaku. Kaluguran da ka, balu kung e ra ka paliguran antimo ing sukat, kapilan man e pa meganap ing lugud ku keka. Dagdagan mu sa iting kakung sinta. Kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladua, pusu't kaisipan, lubus na kung aluguran ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalu mu't kalawat, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap. Ing pamakinabang king isip. Jesus ku, sasalpantaya ku king atin kang tune king Santisimo Sakramento. kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot anti nang e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atin na ka ken. Makiagum kung kabilugan keka. E mu sa paintulut ing kawani ku pa keka, ya na sa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu kung kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinyan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning patutu mu king mapalad a mapanaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asias a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate ku king krus baku mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu mu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku neng dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan neng daratang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie me ing sakripisyu ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung ministro ring saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning matua ku at kamag-anak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie, babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu bang mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at ala-ala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya meng metung a lugal kaku karin banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka alang-alang king anggang depat mu na kaku. Lalu na, ibabie kung kapasalamatan ku king diwang mung pakalulu balang penandit. Ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku, buhan na nganyan ning mapamakalulu mung lugud, Jesus ko, tanggapan mu iting pasalamat ku, kaybat ning makabang panaun. Karimla ku lub king kayapan mu, dapot ibat ngeni aingan ku king ing balang gawan ku, balang tibuk ning pusu ku, at ing balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku yanasa. Siwala nang Jesus, E ka ministilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap apamatulan, makagyu na ing pakapalsintan mu ku. Igas mu ping e panlilayan ngeni kaku ing buri mu. Antimo waring manasbuk ka king tune kakaluguran, king mapamalayung indu mu, o king malugud a kapatad mu. Tinggal lang buri mung yaduan kakung makarikil king kaninu mang para mung tau. Ipasiag me lagyu, pengari me man sa kapatad o kakaluguran. Igas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal. E kami kaku nung mamawad. Pitutulan kong binaring pusung malam, a pauna ra pa king gamparang sarili, ing king aliwa. Igas mu pin kakung makanyan, alang ditman kunwari at kitmuan kapakumbaban, inggil karing kalulung buri mung patulan, karing meliling akakit mung magkakasakit, karing meliling imbut mung mituntun king mayap a dalan, karing kakaluguran mung makalawe at pita mung mibalik lang makiagum keka. Pakisabi mu ngan kaku, kataya mu mang amanu, dapot amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu. E wari manibatan king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsintan ning pusu mu. At king kekang sarili, e mu imbutan ing kamit nanu mang grasya? Isulat mu o itala nung buri mu king papil ing sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku. Ipasiag mung matulid ing manamdaman kang katas lub, kanwaring kaselan na, pamitutula king aluk ning laman at kaparangalan, ing ika tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis kalub at bande. Uli niti, yaduan mu kabud kaku itang saup a e mu akayanan, ba mung asakwil yugse yang e mayap a kayasalan. E mu pagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal la at e la pabilang karing banua ring banal ampong mikakaragul a santos a migasal mu naman anting kanyang kaniting atilu pa king yatu. Dapot menigapu lang kipnun kapakumbaban, at ditak-ditak akabyusan dang leko iting marawak a kaniwan. E na ka man mikakunung mawad kaku king ikakayap ning katawan mu at kaisipan, antimo alimbawa, ing kelang kapanamdaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing mibage-bage kapanintunan o pamagaral. Iting e gana-gana, aybe ku ngan keka, at pagnasan kung yaduan mu kaku. Dapot sang e makasumbagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu? Nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? A, nung balu mu sana ing degulan ning lub kung magkalam keka. Atin wari ngening daralan mung nanu mang pigampan, pagsulit mu sang salaysayan kaku. Nanu ing gigyagis king lub mu? Nanu ing pagnasan mu? Ing sang sukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran mu o pekapun? Nanu naman nung ika sa ing daptan mu karela? At king kaku, e ka wari manamdaman kapagnasan king ikapuri't ikaligaya ku? E mu naman imbutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan, a nung misan lubus da kung kelingwan? Ipasiag mu kaku ing buyut at nais ning kapilubluban mu, itang matutus a buri mung kamtan at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan. Igas mung patuyag kaku, nung e mibalayun o e mamuang mayap ing kapakayan mu. At saka ku naman sabian keka ing makapauli kanita. Ala ka waring pagdugalan a sukat kung iparikil keka? Aku pin, anak ku, ing Ginu da ring pusu ring tau. At bista man deti arapat da ing buri ra, darala ku la ring mipnung kayuman, nu man karin ing buri kung sukat karela. Manandaman ka waring lugma, o kaskup lub? Isalita mu, isalita mu kaladuang malsi mi, impun at sepu ning kalumbayan mu. Ninung sinugat keka? Ninung minie sindak at palyasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku, pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasiag mu ngan pin kaku, bang keta nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla, kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti yapin ing makawili-wiling bendisyun ku. Atin ka waring pitatakutan? Manandaman ya galang lumbe ing kaladua mu, a e king uli ning alang sangkan a balu mu, e ka la rung misisindakan? Manalig ka kaku, ati ku keka, ni ku keti siping mu, akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras e ra ka paimburisan. Panamdaman mu wari retang taung sadyang malugud keka, ngeni king alang sangkan a matulid, mangalingwan lang mangadarayu keka? Manalangin ka, manalangin ka uli niti, at e mu pikakunwan ing mibalik la lub keka, nung e la ring makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buri mung pabalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu, nung bibilang mu kung tune ka kaluguran? Pasiag mu itang ibat napun o ibat king taulitan pamiaduangan sabi, mekasaya o mekaligaya king pusu mu. Nung misan, atin kang makawiling dapat. Mekad ikit mung mengapaid ing sila salupsupan, ing marahil tinanggap kang masayang balita. Metung a sulat a patuyag lugud at kapalayawan. Mekatalaru kang nanumang bage masulit a tingtingan. Mikabyus ka king maragul a kaskupan. Pawa ku ngang dapat iti, mangapeparikil keka. Ayo intang king uli niti, e mu pabatas kaku ing kapasalamatan. Layun igkas ing lubus a kapanaligan, antimo ing metung a penganak kang Ibpa na. Salamat pu, Ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilan man bayu-bayung kalam, pablasang ing darapat mayap, buyut na't miablasanan yu, o mingatbanan. Ala na ka mang nanumang apangaku kaku? Talastas mu ing akakit ke mangababasa ing kabubusalan ning pusu mu. Ding tau, malagwa lang piraitnan dapot ing Dios ali ya. Pakisabian mu ku ping e lilingaranan. Bitasan mu na king lub mu ing e na ka paitibi king anti ketang pamikasala. Ing isakwil mu ne itang bage mekapanganyaya keka. Ing e mu ne miyuman basan itang librung mekagutgut king kaukulan mu. Ing e na ka man makiaduangan sabi ketang taung mekaibie alinlangan king karatunan ning lub ning kaladua mu. Pakit ka galang masaya misubli lub, laing makipanusig miyuman ketang taung anggang ngeni, lalawan mu pang anting kaskal mu, uli ning likung depat na keka. Ngeni pin, anak ku, sublian mu na itang sadya mung piabalanan. Ulian mu no ring sakup mu. Anak kaya, balikan mu na ing kekang pipagaralan. Dapot e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masampat tang pamisabi, ikatang adua, keting magdili-diling santuario, king ganang kagiwan mu. Mingat ka sang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus pamanusig king kaburian ning Dios, at dalise lugud king parang tau. Palsintan me sa indu ku, ampat indu mu ne man, ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sa keti bukas king lalu pang malugud a pusu, at lakwas ganap a lub sumuyu kaku. At bitasan mu naman king dasnan mu aldo-aldo king pusu ku ing bayung lugud, bayung dapat a mayap at bayung tula. Nanu pangaingan ku, Jesus, karagul mu kalam kaku, dumatun ka samban pusu ku, ilapit me king salu mu. Keti miraratun ku lu, kabang mamale ing pusu ku, bulung ku keka daing ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak. Ginung mengabus karing kaladua. Makakubkub yan dine ining lupa ku, makasiklaud ku pu king kakatas-katasan mung arapan, at darangat ko ring mata ku kanyang magdili-diling tabernakulo, a nung nu ku dara ing bihag ning sinta ku. Masaspak ya king sinda king pusu ku, ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka. Ikeng inatbus mu, ngening tatangalan kung mesayang ing maladaya mu. Mealang kabaldugan ing lasat kamatayan mu, at mealimura ing sinta mu. Dapot, pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu king ining aklis ku, yagum ku king keka. Ngening aldo iti, ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu king uli mi. King luang daya a bibuna ning dibinung pusu mu. Daralanginan da ka, o mayumu Jesus ko, uling ring e manalangin keka, at king sablang sikanan ning kaladua ku, pagnasan da kang samban ampong pudyan, king sablang kisap ding aldo iti, at karing sablang sagrarios keti king yatu. Kambe ning maragul a lugud ning mapalsintang pusu mu. Mukyat sang miras keka, Ginu ku, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisyan, a bubugtungan ning sindak kening magbigtil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealang pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at piesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampong dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keinan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan a pamamakundangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ding kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan mararapat karing obispos, saserdotes, relihiosos at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keyalan galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalansang king relihiyon Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pakakalulung maghingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu, ing aslag ding dibinang mata mu, e sa mikawang kaku kapilan man. Itanikala me king pasbul ning tabernakulo ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman na ning makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat, ampon king kapanalansangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang magimate king sinta mu ya nasa. Pamagtagulaling king Sagrada Familia. O kayumu-yumu a Jesus, king mitmung kababan lub, ani ke pu makasiklaud king mal mung arapan. Ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya king kekang kabanal-banalan a pusu. Mag-ari ka sa kekami kapilan man. Keka lubus ing kekeng kapanaligan. Mananu na sanang ing kekang Espiritu, luban ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, at ing kekaming amanu, at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptanan mi. Mabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, a Reyna ning Kapayapan, italakad mi ing kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka't makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu. King kapamilatan ning masusing pamipag-ari king kabanal-banalan mung pusu. Ban keto, king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu na sanang mipagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan, minuanan ya't mipaligayan kapilan man. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ipanwalu mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ding dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu, karening inatbus mu. Mayumu mung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra, malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu, Saguli nang pinandit ing tungkul ku king bie ku. Uminan na kung baklasan king arap mu keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiadua ngan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pasabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ko, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ko, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mung ing dapat yang patutukan iti, pangaku kung ulit-ulitan ing dapat kapalsintan keka. Keti mu rin arapan mu ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga, ing pribilehiyung malyari kung galamen ning kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapamniwalan a ati ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas kung pamanalangin. Ipangaku ku, Ginu. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ko ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ko ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king konfesyon. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan mitmung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa ya ing maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibelug. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan ke ing mal a Indu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangatas ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ko pung ibabie reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie. Babo ning lamak ning babie, inya matula kung bina. Yaku musmus ku at alang ulaga. Inya bang atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya. Salabat ya ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku ning kaynan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku, at ika siping ku. Sasalpantayanan ku nung magkapilit ku. E ku sukat tumakut king datang. Pablasang sapnan mu ku, at iti yang pamagtagumpe ku, Dios ko, mabnu ka pu kaku, ya nasa. Ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novos erat ritui. Praestet fides supplimentum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sit et benedictio pro occidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitisti eis. Omne delectamentum et in sabetem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuiquesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuviter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu king Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Luid ya i Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayu tamung mikulisak king Dios ostia't kapurian. Lima nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios, balen mapad kang Maria, bayu karing gintung mina, ting banding pakamalan na, ting banding ibat king krus. Luid ya i Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayu tamung mikulisak king Dios ostia't kapurian. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayan na ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ring apostolado ning panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Benigno Dimabuyo, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyo, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Gloria Matic, Zenaida Pagco, Marina David, Ramona Cortez, Celia Rivera, Marivin Laksamana, Merlina Lusung, Net Dimalanta, Teresita Cruz Pineda, Rosalina Butchu, Rita Luge, Lourdes Tolentino, Nancy David, Los Angeles, Maria Macalino, Myra Pintor, Erlinda Guevara, Nielania Nakpil, Lourdes Escoto, Emeteria Guevara, Teodora Yalung, Elizabeth Mendoza. Lydia Salenga, Caridad David, Leila Batak, Maria Baluyut, Jaime Dionisio, Teofila Dizon, Luz Pasion. Antimurin, Isita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Yolanda Nakpil, Corazon Angeles, Grace Mendoza, Josephine Patdu Villarino, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Amelia Cunanan. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, kambe ra pu ring karelang pamilya, at i Marisa Fernandez. Birthday blessings para kang Francisca Braceros, keng kayang 90th birthday. Nichi Laksamana, keng kayang 24th birthday. Carlota Gopez, Lily Hambi. Quick recovery nang Aldrey Louis Pineda at Leslie Pineda at Susan Pamintuan. Para king kaladua nang Chubi, keng kayang second death anniversary, 9 days nang Alberto Pineda. Kaladua nang Leonor, Noli Senior, Edwin, Antonio, Carmelita, Danilo, Carmen, Gregorio, Ramon, Generoso, Gregoria, Rodolfo, Porfirio, Tomasa, Marilyn Redman, Juanita, Segundina, Javier, Bienvenido, Manuel Senior, Milagros, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Rosalina, Maida, Ramon Joven Senior, Tomas Martin Joven, Marcelina Joven, Ricardo Senior, Jose at Sercia. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia ning mumunang Biyernes king panaun na ning Adviento, at ing kekatamung debosyun king kekatang pakamalan ning Sagradung Pusu nang Jesus. Yampang tala ring kekatang panalangin, kayaduanan at kapagnasan kaniting misa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. Ikabus mu ke sana karing kekeng kasalanan, O Dios a Ginu mi, dalawan mu ke't kambilan karing sablang panganib at iyatad mu kami king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Antimo ing sasabian ning kasebian, E lumuat maging marangle ya ing makapal a kekawan, at ing marangle maging kakewan ya. Potang datang na ing aldo ita, damdaman de ring maklak ing librung mababasa, at ding bulag a mabibie king karalumduman, mibuklat la mata, at manakit la. Ding pakakalulu at ding taung maluka, pasibayu rang akit ing tulang pagkalub ning Ginu, ing banal a Dios ning Israel. Ya na itang kawakasan da ring manalipit karing aliwa at e kikilala king Dios. Malipul ya ing ninumang makasalanan. Lipulan no ning Dios detang manyirang dangalan karing aliwa, detang sasabat king pangaparusan da ring kriminal, at detang mamingwang salita ban ding taung de atin katuliran, e la mirinan hustisya. Inya ngeni, ing Ginu, ing Dios ning Israel, a miligtas kang Abraham king keyang kaligtasan, sasabian na, O balen ku, e na ko mibili pa king kamarinayan, at ding lupa yu, e no mangalare king dine. Potang akit no ring anak a ipagkalub ku kekayu, kanita yu kilalanan king aku ing banal a Dios ning Israel, galangan yu ku at dukwan. Mabiasa lang talastas ding taung mangmang, at ding parating tututul king pangaturuanan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku, ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan. King templo rasa karin ku manuknangan, king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan at kamtan keyang kausukan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing panualan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu at e ka tatakut, wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Kristong kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinulung ne ing pamaglakad na, tikyan de ring aduang lalaking bulag. Ngarang kinulayit, "Anak nang David, malunus ka kekami." Inyang mekasalangi de king bale, linapit la keya ring aduang bulag. Kitnan na lang Jesus. "Paniwalan yu king malyari kung arapat kekayu ing aduan yu?" "Opu, Ginu," ngarang mekibat. Kanita, tigkil na la ding mata ra at ngana, "Mapalyari pin kekayu antimo ing kekayung paniwalan." At mesala la mata. Ngarang maigpit menabilin Jesus karela, "E yu panyabyan iti kenuman." Dapot, kagulut na, pemalita ra king mabilug a lugal a ita ing depatan nang Jesus karela. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po. Good morning po. Nung tinanggap kang mayap a balita, nanu ing kekang daptan? Ngana ring Kapampangan, nanu mu ring sabian, manggatal na ka dila. Alub mu na mu, sabian mu na kareng aliwa, kareng pung magaral halimbawa, ika ing first honor ning klase mu. Palage ku, maibug kang mangasakab-sakab king pamanuli. Bakit? Buri mu nang ibalita keta kekayu, kang ima, kang tatang, "Ma, first honor ku," nga mu. Tinud kang weting. Bro, angga pang tinud kang weting, neng kaya mu na maibug panyabyan, uling pota mamalatu ka mu, ngara. Pero, e pa rin at bata, sabyan at sabyan mu pa murin. Shh, kekata na nga adwa ne, tinud kung weting, nga mu. Kantina ka na mangikit king palengke, shh, e mu na panyabyan, tinud ku rugung weting, nga mu. Bandang tauli, adwa na kayung makibalu. Ika, ampo ing mabilug a mulaun. Balu na ngan a tinud kang weting. E wari pu, makanyan mu naman, potang kaybat mu keng doktor. Sinabi na keka, okay ka, ngana. Mababa ing sugar mu, mababa ing kekang triglyceride, cholesterol, uric acid. Nanu sabian mu, ay, kauni mu. Kanan ku ing buri kung kanan, alang babawal kaku, nga mu. Uling ustu la ring kanakung record keng keka na diagnostic test. E pu paisambut ing paring mataba ken. Pota pung migtimbang ku, mebawas kung 2 kilo. Ay! Mebawas ku. Itang dati kung pantalon o kaya t-shirt, ay aku na susulud, bigla ke nga sulud. Ay, pag maragul ke, o ini ngaku, malambak ku ne nga susulud, ngeni asusulud ku ne naman. Potang tinanggap kang mayap a balita, ngara pin deng Kapampangan, manggatal ka dila, at buri mu ipasyag mu, buri mu panyabyan mu iti karing aliwa. Keni pu kasing ebanghelyu, pepakayap no ning Ginu ring aduang bulag a lalaki. Pero kaybat nung pepakayap, nanu ing pekapanabili na karela? E yu panyabyan, ngana. Ala mu, neng kaisipan ku mu naman, reverse psychology ne kaya ning Apung Ginu yan. Kasi neng kai, potang sabian mung, e mu panyabyan, nga mu, kanta ka lakwas gagatal a dila, kanta ka lakwas balamu mu itang maibug meng maibug, panyabyan iti. Kaluguran kung kapatad, ya na pin man, kagulut da, ngana ning ebanghelyo, pemalita ra king mabilug a lugal a ita. I think, metung kareng panagkat na ning panaun ning Adviento, ya pin ita. Na potang ika tinanggap kang saya, tinanggap kang tula, tinanggap kang grasya at kanuanan ibat king Dios, you make other people know. Panikwanan mung iti, pamalita mu, panyabyan mu kareng aliwa, at king katataulian, ninu mung mipapaligayan, aliwa naman ika, nune ing Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, in the midst king libutan na pu ning miyayaliwang fake news, ngaku na kekayu, deng Cheska, Indredos, ne pu, at e naman tutu reng aliwa at keraklan, itamu pu, o ining daralanan ning Apung Ginu, that we should be bearers of the good news, tagapagdala na ka ning mayap a balita karing aliwa, lalu na ngening panaun a dakal la pu deng magkakasakit, dakal la pu reng medyu mikakaina lub, dakal la reng tatakut, dakal la pu retang taung balamu milalako pag-asa keng bie. Kaybat, tugtug me pa ing fake news karela. Lalu no pung ma-depress, lalu no pung lungkut-lungkutan, lalu nong maglunu, ngara reng aliwa. Ing amanu na ning Apung Ginu, sasabian na kekatamu, ipasyag taya ining mayap a balita. Balamu mu, to counter, o kaya to balance mu man dening miyaliwang balita, ay ala namang katuturan. Sana itamu ing tagapagdala na nini. Pansinan ye pu kening ebanghelyu, metung a tinap-tinapan ku, aduang bulag ngana, tikyan de ing Ginu. Nanu meng tukyan nung bulag ka? Pero miras la ketang bale na, ketang tutuknangan na, at kaybat, karin mekasalangi la, anyang pakayapan na la, e na naman sinabing menakit la, ngana. Nanu ing ginamit na ning Apung Ginu? Nanu ing ginamit na? Ginamit na pu, ana, at mesala la mata. Mesala la mata. Ing taung tagapagdala na ning mayap a balita, ya pin ing tune masala mata. Uling akakit na ing grasyang bibie na ning Apung Ginu, at akakit na na iti makasaup karing keyang kapatad. Nung anggang ngeni e me pa balung dalan ing mayap a balita, malabug ka mata, bulag ka. Amen. Manalangin ta ngeni king Dios, ali na lang king sabla, at aduan ta ke ing kaligtasan at lugud. Ngatamu ngan pung sumabi, Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para king kabilugan a lelangan. Ipahayag na sana ing kekang kayupayan at ing kapagsadyan mayakit king pamantabe mu king yatu. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing anggang bihag ning takut at keyalan pag-asa. Itimawa mu sana ning migwagi mung Anak, a matagumpe kapamilatan ning krus. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing sablang malugud at magdulap king hustisya, ipagkalub mu ing payapa la sanang misaup-saup para king ikakayap ning yatu. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Saupan mu sa ring magkasakit, pamatulan ding malungkut, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasiknangan ding mayna. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu mag-ari, Ari ning banua at yatu, panimunan mu at pabanalan ding pusu mi't katawan, ding amanu mi't dapat, agpang king batas mu't katutuan, ban keta makapagsaya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, ikatula mu sana reting kekaming panalangin at ain, ing nanumang kakulangan ning kekaming kagiwan, katmuan na sana ning lugud mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye, at minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa karing amanung tiru ning Ginu. nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Atin ku na. Nyo ing Ginung Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O banal a Ibpa, ikeng darakayanan mu king banal mung apunan, ituru mu ke sanang kilala king paksa ring kekang lelangan, ban king pamangamit mi kareti, miras ke siping mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, Sabado, first Saturday, abak ya naman pu ing misa, alas 7 ning abak. Piesta na naman ning Santa Barbara. Nya atin pung misa karin, alas 9 na ning abak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.